Assalamualaikum. Kita buat brownies Amanda. Enak banget loh. Bikin juga sama Tete.